Dongi romusema na sida tu Jerusalem. Jadi dinamogdalani ibana di bagasan bagas Jokowi Roma tu labungna akka situa ni malim dohot akka si boto surat dohot akka situa ni natorop. Dungi didok na sida matu ibana. Sahala ni ise do di pangasao jala ise do na mga leon sahala itu ho ubay di bay kosi songoni. Dongi nina Jesus ma mga lusi na sida. Dohon mawatong manukut tuhamu sada hata alusi hamu mau asau paboa tuhamu manang sahala ni manang ise nau pangasaon mabain songoni. Ia padidion ni si Johannes siang banua gijang doi manang sia kalak alusi hamu mau. Dongi mau tup nasida sama nasida akan nama molo ita dok sian banua gijang dohonon nama atong puasa so di hapok siai hamu ibana. Molo ita dok sia kalak habiarata do halak na torop ay panuriang do si Johannes di roani halak sa luhutna. Dongi nina nasida ma mangalusi Jesus idang huboto hami. Dongi nina Jesus ma mangalusi nasida idda pabuauku tuhamu manang sahala ni ise nau pangasaon mabain songoni.